Ay na wow! Ada kadi pamati at itaw ang nagparang anasing petket isu met gayam ti manglipot ken mangdusor ibiyag ti maysa anapang law. No amuleng, no ania tinaturog a misteryo iti uneg daytoy a balay. Sikapay ti makapatangag agingga iti gibos. Kalpasan ti napintas ken nakaro a panagsisina iti uneg ti siled, itaket sagsagidenal ti panagturong iti paggibusan ken ti panakailinteg ti kinapudno. Saan na mabalin nga agbayag ti ulbod no ti silaw ti pudno a banag ket agparang iti imatang dagiti amin a nakasaksi. Tinapanglaw nga agtrabaho ket saan na nagbalin a nalaped iti imatang ti inaldaw arurod, no di ket nagtultuloy nga agbiag ti napnek a kararua. Idi ti pabasol ket nakaabot iti unto ti kinapudno. Ada maysa a panagtarigagay a nagparang iti panunot ti tunggal maysa. No saan arumbeng a kukuak daytoy a bidot, apay a siyak ti agbalin amang baliw iti dakes. Kuna ti nakapsut at timek ni Jonah iti suli ti balay. Ngem ti biag ket adaan kadagiti pagpatingga. Awan ti makalibas iti linteg ti barangay ken ti panagpasingked dagiti aglawlaw. Idi ti panagbabawi ket nagbalin na maysa agundaway, ti panagpasingked ti camera CCTV. Iti barangay ket nagbalin a dandanin na silaw, a nanguram iti ulbod. Saan a nagbayag? Ti panagbalin a nalinteg, ti nagbalin na balangat dagiti nakapuy, bayat at tinatangsit ama, maket na itungpal iti panakaabak na. Ti panagsubli iti kinapudno, ket saan layang a maysa a panagbalin ti wagas. No di ket maysa a napatateg eleksyon nga agpalagip kada tayo amin. Awan ti agnanayo nagasat para iti maysa nga agbiag iti ulbod ken panangalilaw iti sabsabali. Ti panakaguyod, ti maysa a tao iti panakaabak na, ket isu ti pantaylukat ti matmata dagiti tattaw iti lubong. Agyaman kami kada kayo amin a nagdalyasat ken nagdengeg iti daytoy a sarsarita ditoy top drama. Ti panang tarabayo ken panangted ti pigsa ti agtalinayd a silaw amang gidarom kadagiti amin a makapkapuyot a pasamak iti biag. Agyaman kami iti panang tarabayo iti inaldaw ken agingga iti sumaruno a panakairuar ti napinta sa istorya. Kalpasan ti napintas ken nakaro a panagsisina iti uneg ti siled, itaket sagsagidenal ti panagturong iti paggibusan ken ti panakailinteg ti kinapudno. Saan na mabalin nga agbayag ti ulbod no ti silaw ti pudno a banag ket agparang iti imatang dagiti amin a nakasaksi. Tinapanglaw nga agtrabaho ket saan na nagbalin a nalaped iti imatang ti inaldaw arurod, no di ket nagtultuloy nga agbiag ti napnek a kararua. Idi ti pabasol ket nakaabot iti unto ti kinapudno. Ada maysa a panagtarigagay a nagparang iti panunot ti tunggal maysa. No saan arumbeng a kukuak daytoy a bidot, apay a siyak ti agbalin amang baliw iti dakes. Kuna ti nakapsut at timek ni Jonah iti suli ti balay. Ngem ti biag ket adaan kadagiti pagpatingga. Awan ti makalibas iti linteg ti barangay ken ti panagpasingked dagiti aglawlaw. Idi ti panagbabawi ket nagbalin na maysa agundaway, ti panagpasingked ti camera CCTV. Iti barangay ket nagbalin a dandanin na silaw, a nanguram iti ulbod. Saan a nagbayag? Ti panagbalin a nalinteg, ti nagbalin na balangat dagiti nakapuy, bayat at tinatangsit ama, maket na itungpal iti panakaabak na. Ti panagsubli iti kinapudno, ket saan layang a maysa a panagbalin ti wagas. No di ket maysa a napatateg eleksyon nga agpalagip kada tayo amin. Awan ti agnanayo nagasat para iti maysa nga agbiag iti ulbod ken panangalilaw iti sabsabali. Ti panakaguyod, ti maysa a tao iti panakaabak na, ket isu ti pantaylukat ti matmata dagiti tattaw iti lubong. Agyaman kami kada kayo amin a nagdalyasat ken nagdengeg iti daytoy a sarsarita ditoy top drama. Ti panang tarabayo ken panangted ti pigsa ti agtalinayd a silaw amang gidarom kadagiti amin a makapkapuyot a pasamak iti biag. Agyaman kami iti panang tarabayo iti inaldaw ken agingga iti sumaruno a panakairuar ti napinta sa istorya. Ay na wow, adda kada kayo amin, daytoy iti top drama, ti pagilian dagiti makapkapuyot ken makapakilat a napasamak iti inaldaw a biag ditoy Ilochos. No daduma, pabasbasaen ti panunot ko no apay. Ada dagiti tao nga agparang anadalus na baknang ken nalinak, ngem iti uneg ket napmetlayang iti apedo, gura, ken aramid amang ngumsi iti sangkapitak apan nakabalin. Agpaysumet nga ta, sumagmamano kada tayo, ti makang iti, nalaying a boses dagiti agturay nga agpabuya iti kinabaknang da. Bayat nga agdayaw met dagiti daduma, iti sidong tinakaro, ken nakersang apan nakailumlum iti babaen, ti kasingpetan ti maysa anapanglaw. Kitain nyo pailayang daytoy balay at dakkel, nasaya at ti panakapanday na. Ngem iti uneg ket agparang ti maysa nga aninaw ti panagbaliw ken nakaro a panagsisina. Siya ket agpanakil kada kayo. Adalat. Panawen nga agsangsangit ti kararua ti maysa nga agtrabaho iti uneg ti maysa a balay a mangidatag, iti biag na tapno leng adda makkan iti inaldaw.
Awan ti dakes ti agtrabaho, ngem no ti suot ket umabot iti panakaupoy, panakailumlum, ken panakaumsi nga awan ti rasona, agbali na maysa akulabo ti panakasuot ti biag. Ket ditoy amang rugi ti amin, ti panaglalangoy ti maysa a babay nga agpaspastrek iti nakaro a bannog, agsisinungbat iti tunggal oras ti agsapa. Nga ada iti imatang ti maysa a madam nga agpapasang iti kinabaknang. Siya sino nga ti mangnamnama at ti simplisidad, ti panagpanaw iti balay, ket addaan met gayam iti nakaamamak agubuay iti uneg? Iti tunggal kiktot dagiti dandanonen ti sumangpet. Agparang ti maysa a napasnek a panagtalina ed manipud iti panagtrabaho ti napanglaw. Ket ditoy nga agwaras ti nakaro a panagbinales ti timek. Maysa a pamadayaw ken panagpintas iti panagbiag ti maysa nga agtrabaho iti sidong ti panagbaliw dagiti agturay nga awanan kaasian. Adu kada tayo ti agdamdamag, apay nga ada dagiti tao nga agtultuloy nga agdayaw iti ulbod bayat nga agsangsangit dagiti napapanglaw iti sulit ti balay? Ti sumbat ket saan nga adayo, agpagsasaruno dagiti aramid ti panagbalin a naranggas ti panunot, ken ti panakagyod ti maysa, at tao iti pagngudo ti panakaupoy na. Sakpay a sumrek ti sumarsaruno a paset ti istorya, mangtedak kada kayo iti maysa a napateg akidaw. No magustuhan nyo dagitoy a napasamak, ken kayatyo paya mangeg dagiti daduma a napasamak iti biag. Sapay kumatamang ted kayo iti suporta babayan ti panang subscribe iti channel, tapno ada ti pigsa ken banog mi nga agaramid kadagiti sumarsaruno na sasayat a video para kada kayo amin. Agpatuloy pa iti istorya. Ket amueno no kasano ti panagbaligi ti kinapudno iti sangwanan ti ulbod. Daytoy a panagbiag ket saan leng asarsarita. May sa daytoy apudno apasamak ang manggipalagip kada tayo, iti kinapateg ti panagkaykaysa, ken panagbalyagi ti kinapudno kadagiti amin nga aramid a manangalilaw. Iti tunggal panagsubli, iti daytoy a kanal, mariknam ti kinasukskat ti tiempo, ti panagsasarita dagiti tattao iti suli ti pagilian, ken ti panagpatingga ti taeng anapno iti napalawa a misteryo. Awan ti dakes ti agbiaga na linteg, ngem ti agsubli iti pudno a panagpatingga ket maysa a kalsada a rumbeng a may saysayan dagiti adan iti natibker a panunot. Ada dagiti aldaw at ti panagrigat ket agbali na mangted iti bileg, ngem adamet dagiti gundaway nga ti panakaupoy ket manggipaay iti panakaawat, iti kinapateg ti panagtalinaed a nasingpet. Agparang met dagiti agturay a manggidatag iti panakabalinda, ngem iti panungpalan, ti kinapudno lat agbaligi iti aniya man awagas. Agyaman kami iti amin na mangsuporta ken manggibingay iti daytoy a panakaridam ken panakapakelat. Tati ayat ken panang tarabayo ti agtalinaed a bileg ti top drama iti inaldaw. Ti panangpatingga iti maysa a napateg a sarsarita ket saan laeng a panagsara ti leksyon. No di ket maysa a panagsubli iti bukod a panunot ken panagkitkita, ikinapudno a nagdaliasat iti biag. Iti uneg ti inaldaw a panagbiag, adu dagiti gundaway at ti panakasuot ken panakaupoy, ket agbali na kalsada a rumbeng a may saysayan, dagiti adaan iti natibkera nakem. Ti panagbali na napanglawen no aday iti baba, ket saan na mangipakita iti kinakapsut. No di ket maysa a panakasuot amang subok iti kinatibker ti kararua iti sangwanan dagiti naranggas ken nasingsing a panakabalin ti daduma. Adu kada tayo ti agdamdamag no apay nga adagiti tao nga agtultuling agdayaw iti ulbod bayod, bayat nga agsangsangit dagiti napapanglaw iti suli ti balay. Ken ti sungbat ket adda iti bukod a panagpili ti tunggal maysa kada tayo. Ti nagkalaing eleksyon na masursuro ditoy ket ti panagtalinaed a nasingpet. Ti panagbiag iti kinapudno, ken ti di panagyield iti anyaman awagas ti panakairurumen, ken panangalilaw. Saan na pulos nga agbayag ti ulbod, taan yaman a kinamanagbaliw ken panangilemmeng iti husto. Agparang lat panawen nga agsubli iti nagtawdan na tapno mangted iti hustisya. Tapno may pakat dayto iti biag ita, rumbeng at tunggal may sakada tayo ket agbalin a nayernam amang ipatpateg iti kinapudno iti anyaman a tured. Aglalo no ada dagiti agpadas a mangyalisto iti inaldaw atal na ti pamilya ken kakailian. Sapay kumata ti aniya manapan nakasuot ken rigat amarik na tayo ket agbali na silaw. Saan na tapno mangguram no di ket tapno manggidatag iti husto adalan iti panagbiag. Agyaman kami kada kayo amin iti pananggibingay ken panangdengeg kadagiti napasamak ditoy top drama. Aniya kaditi kapanunutan yo may panggip iti panagbalin ti kinapudno ken ulbod iti biag ti maysa a tao. Pasingkedan yo man ti kapanunotan yo babaen ti panang komento iti babatapno maguboy dagiti daduma amanggam mo iti inaldaw a panunot yo.
No nagustuhan nyo daytoy napasamak ken kayatyo paya mangngeg dagiti daduma nasasayat asar sarita iti biag. Sapay kumatamangted kayo iti suporta babayan ti panang subscribe iti channel tapno ada ti pigsa ken banogmi nga agaramid kadagiti sumarsaruno napinta sa video para kada kayo amin.